Acha nale phan kar jilam the bangela phela je penangan BJP worker pen BJP leaders atung ningje laje jai kata ka contribution ave jo khanda sa kuri bipe aprang bisi tempo mota ko sekali je kase long solam nang li khan tar ta Oh, bang solam kaning ti karjulong bang ke ini ke ning duk lo atima pi pornok lo tang te nilipo phan ke joy kikan si jai kathal sarsi sakuri ki tilo ke joy peno la ke 1986 aning kan ala sokin tum bikraila ala sokin tum ti duk thek tiga hodlo si nilipo phan ke alang lisi ke joy ben sakuri ki tilo aku alang li ala daran ni tumalong la nogan ristika long disi alang li nang ke klembo mahut ni tumga charli au school bang ta hala bang ta alang li si hem nang tu ni tum charli bama school ke kelanga hem la pen ke anu jok he huita check anu jok arpong avi ni tumga hala bang so au school long si charli tumlo ni 92 along lo ke 92 along ke class 2 along lo ni dikele hala suhut sa hala daksi dola nasi alang li si la uskula hem kiki mapanda ika hei hui dan ki paklu ceng abang le hala bangsa ita nge thono da toar tha we der posi e beng ang ting thang lo nagari hala sara aita hei hui ta kola ni tum rong si adunga rai la muslim atum da do bengali atum da do la pen homia atum da do taka do ke chera pitu si ning karong pen ke klem pen tilo do ko kasi la bangsa ita hei hui ta kero irin ti pen ke ahem kim lo ajar lo hala bangsa school non ke government mandat lo la pena school da non ta dobom la non ke class 8 am hala bangsa school ism charle bama school ke aku son pasar ala pen ke di nale mak akesar pan sakuri kipia hut poisa MNE akit joy basi pilul sa ke mili tum ke pipot ma bulotang ta halos ke iduk hektik poisa ke apialam lo nili pula da kamna na bangsa sakuri ke jondon huta ake nga sendel da obi so anak iduk setami ni tumarong tonggarak pet ni tuma iklo longsing tisu hala ke alang li sendel bidet si alang li sakuri ke jon pankidun nan hem sa baramen ki ni hem sa buramen ke harsing hansi pu ni tumarong binong ke nogan district nogan rangolu pokaigao arong me nang limen ke nilimen ke po hansi dan kar benglong alo MP lapen MRA lapen CM MEC lapen ke DC tado patung sakuri pi un eda ta ke joy pen kar benglong lat la solam the nang kila puji nona lo makai lang ngam bulotan ke majoka sarkar tumse tami CM EM tumse tami mate la akithia tum an pe chikra tum ke nona lam ka ke joy pen ke sakuri pi ba ngori ala suhud sar kathar ke alang leke inu tisi so ase tami alang ake joy pen sini di pokhan ke sakuri nang ki pilo asi nili poke da dipu lok salang leke do pen si sakuri sita me retire lo 2007 aning kan si sakuri retire lo tapi nili tumda la nipu ke klema kamben si ithi ki ding lo pe charli lo la pen da non mata si dolong bom la nipu alang nang ki do hi oh jangan dah hala sohut te sarjai kata sakuri ki pi bank al masih kilo penang ano te doi akima nipo fandet tupe det puka mahala sohut di ek deke chini dun de mansita me adumara muni dala so thak thak alang chini sakuri ki pi ke long atum du hala da nogan restika so la pen ke towar hi hui te hala po lo pawi lai ta alang ni kempang tikang